Pasian thu za dingin ah Jesu Khrist min tawh a kuamah ciat hong zawn ing. Ki-apna i vekin ah i lungsim sungah ki-apna nei ning, ken a gingkhia in ah hong nei ning. Halleluiah, Topa aw, tuni-in October kha nipi tawpna nangma thu sin thei dingin ka nuntaknate uh nong kepsak a, hih hun sungah nangma Kha Siangtho in hong hopih inla, na hoihnate hong musakin nangma thuthukte hong hilh a, nangmah tel semsemna ah na Kha Siangtho nong makaihna ding le keimah mah ka nuntakna ahi zongin hih thu ka gen, nangma thu ka gen ding a za mimal khat ciat tungah nangma Kha Siangtho a lamdang takin na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Khutbeng Topa min patkhawm ni le, a nuamin tuni lungdam hi. Kha nih dektak sung Pasian Kha, Pasian Kha Siangtho, Topa Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho cih bulphuh in ah kha thu gen hi hang. Tuni pen kha thu tawh kisai in ah i hial bawl ni ding hi in ah, Pasian hun pha hong piak a le a mai nipi tak ciangin ah Senior Pastor Reverend Cin Za Suan in ah Bible study hong makaih ding a, bang thu hong gen ding hiam cih ama kiginna khat om in cin. Tua hi in ah, tuni in ah bang teng gen khawm ding hiam cih leh hih nai lang minute 26 kim sungah i gensa teng kong gen kik ding a, tua tak ciang minute 15 khit kim tak ciangin ah i gensa sung panin ah ahi zongin ah kha thu tawh kisai dotnop a nei i om a leh maih, den tak ciang sanggampa Nya Tuangte in ah maih na na kiginsak hen la, mipi lampang panin ah holim nopna, comment nopna cih a nei om a leh tua hun nei ding hi hang. A masa penpen Lai Siangtho mun khat sim nuam ing in ah, Thessalonika masa a lian 5 a neu 23. Mang Lai Siangtho tawh i vekin sim ni maw? I sim zo dia guai, a kimu ba, a kimu hia? Now may, Jesu min tawh, go. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your Holy Spirit, soul and body be preserved blameless at the coming of the Lord Jesus Christ. New King James Version pana kong lakkhiat hi in ah, Pasian in ama nopsakna tawh note hong siangthosak hen la, na kha, na lungsim, na pumpi uh bangmah paubanna om, ama hong pai hun ciangin paubanna a om lo dingin ah hong siangthosak hen cihna hi. ZIV pan khat veng sim lai ning ei. Pasian thu ngai ni. Thessalonika masa lian 5 neu 23. Pasian mahmah lemna Pasian in note hong siangthosak sinsen ta hen. Eite Topa Jesu Khrist hong pai ciang a kawkbanna a om lo dingin na kha, na lungsim le na pumpite uh a bupin hong kepsak ta hen. Pasian kha pen siangtho hi. Tua a siangtho mahmah ama kha pen amah a um mite sungah hong pia hi. Indwelt. Hong ompih tawntung hi. I sungah a om pen tua Kha Siangtho ahih kei leh gupkhiatna, amah tawh tawntung tawntung a i kikholh theihna dingin ah i lungsim khempeuh aman seal tum hi. Bang tawh seal tum? A Kha Siangtho tawh seal hong tum hi. Tua in ah hih kha nih hun sungah kha thu i genna sungah kha lamah khanghamte ding i gen pen tawm mahmah hi. Tawm cilik bel kihel. A tamzaw i hun khempeuh pen a piangthak nai lo, tui le kha tawh suak kik nai lo, tuate telh ding i gen a tamzaw tuate ahi. Tua khit tak ciangin ah kha lamah a naungek ci mai ni ei. Pianthak dan, Kha Siangtho i sungah hong bangci om ding, Kha Siangtho hong bangci lut. Jesu sungah Kha Siangtho le eite sungah Kha Siangtho kibang hi napi in, bang hangin ah ei Pasian suak lo cihte a kipan a tuamtuam ama i bulpite gen hi hang. Page number 2-na pai ni. I gennate ah personality, tua Kha Siangtho i cih pen person maw, hi maw hi lo cih i gen a, Kha Siangtho pen a tuam in ah person hi lo hi. Kha Siangtho pen Pasian tawh pumpi nih nei hi lo hi. Ahih kei leh Pasian a tuam, Kha Siangtho a tuam cih hi lo hi. Pasian pen mun khempeuh ah omna, i sungah omna a kigen ciang, Pasian Kha mun khempeuh ah om, Pasian Kha Siangtho i sungah om ci-in kigen hi. Pasian pen lamdang mahmah in ah mihingte tawh ahi zongin a vanglian, gentehna in vantung mite, Satan cih bang ahi zong a kilamdan mahmahna pen amah mun khempeuh ah thakhat thu in ah mun khempeuh ah om hi napi in ah person khat hi. Pasian khat bek hi in ah mun khempeuh om thei hi. Mun khempeuh ah om napi a khat bek ahi thei Pasian pen a lamdang mahmah Pasian hi. Tua mun khempeuh ah omna Pasian Kha cih kammal kizang hi. Pasian Kha cih kammal pen personal, proper noun, min taktak hi lo in ah designation ahih kei leh title, a za hihna, ama hihna genna hi. Sia Michael pen, Michael Lian, ama proper name, a min taktak hi. A tate din pa hi, eite din siapipa, laphuak siampa, khamipa, i cih nengneng pen ama min hi lo hi, ama hihna tungtawn ah i gen hi. Tua mah bangin ah Pasian hihna tampi tak hihna, attributes zong kici in ah tampi tak nei hi. Ama i min taktak khat bek om hi. Tua a kimu thei lo Pasian pen kuaman mu thei lo ci hi ve, kuaman mu ngei lo ci hi. A personality ka genna maw. Pasian pen kimu ngei lo, kimu thei lo. Bang hang? Amah kha ahih ciangah e, kha pen physical being hi lo, kha pen spiritual, okay? Tua kha pen khut tawh kilawng thei lo, kiman thei lo. Kha in ah sisan nei lo, guh le tang nei lo. Tua kha i cih kua? Johan a lian 4 a neu 24-na ah Pasian in kha ahi hi. God is spirit. Pasian in kha hi a, tua Pasian kha pen Kha Siangtho hi in ah, Pasian Kha Siangtho hi ci thei hi. Tua leh tua Pasian kha hi a, tua kha in ah sisan nei lo in ah, guh le tang nei lo in ah, kiman thei lo in, mimawhte tawh tukhawm thei lo a, a zong mimawh nang le kei leitung mite mawhna pan tatkhiatna dingin ah, in order to save the sinners, he needs to be sacrificed. Mimawhte tatkhiatna dingin ah si bawl lo, mawh mai lo ci ahih manin, sisan a nei lo Pasian kha pen sisan a nei dingin ah mihing ah hong suah tak ciangin ah Mary gil sungah Kha Siangtho gai kici hi. Tua Kha Siangtho pen kha 10 sungah gai khit, hong suak khit tak ciangin ah a kimu thei lo Pasian pen muh theih dingin ah, gawh theih dingin ah, mite, mihingte tawh kikhawl thei dingin ah mihing ah hong suak a, Jesu, tua Pasian pen mihing ah hong suah masiah Pasian khatvei bek mihing hi ngei lo hi. Ahi zongin Abraham tungah mite muh theih danin ah a kilak Pasian pen theophany kici hi. Theo cih tak ciang Pasian cih hi in ah, phony, phany cih tak ciangin ah maitang nei cihna hi in ah, mihingte muh theih dingin, mihingte tawh tutkhop thei dingin ah theophany in ah hong kilang Pasian hi. Tua Pasian pen Kha hi, leitung mun khempeuh a omna Kha in kilo ci hi hang. Ahih leh Topa cih leuleu bang hi ding? Topa i cih tak ciangin ah Lord a kici pen a khiatna pen Master cihna hi. What is the environment or the neighborhood of a master? A master has followers, slaves, and so on, right? Topa Pasian i cih tak ciangin ah, amah Topa ahih manin ah mihingte tungah thu a neipa, covenant a piapa, amah bawl, a bawlsate tawh a kizom Pasian cih i lawhna pen bang? Topa, Lord kici hi. Tua Lord lah hi-in, Pasian lah hi-in, Kha in ahi pa pen mihing ah hong suah tak ciang God man, Pasian mihing kici hi. Tua ahih manin ah hih Pasian mihing ah hong suah tak ciangin ah khatvei leh mihing bangin kampau hi. Khatvei leh Pasian ahihna tawh, divine ahihna tawh thu gen thei zel hi. Divine ahihna tawh thugente bang, mi mawhna maisak ziau hi. Tu-in na lupna zial na tho inla ciah in, bang hang hiam cih leh na mawhna hong kimaisak khin zo ahih manin na dam hi. Tua thu a za, a gen a za mite bang ci, Pasian bekin mawhna maisak thei a, hih pa kua ahi hiam? Amau Pasian ahihna pom lo in tua hang hi. Tua hi leh khatvei dawi hawlkhia in ah mi sung pan dawi a hawlkhiat tak ciangin Farisaite in ah, biakna makaite in ah, hih pa in ah dawi a hawlkhiat pen Beelzebub min tawh dawi hawlkhia hi, ci hi. Beelzebub pen tua hun lai-a dawite sung pan a vanglian, a gol pen ah a ngaihsut uh hi. Ei pau in ah dawite lakah a lian pen a min bang? Dawite lakah a lian pen a min bang? Ei pau in. Nusiang bang? Lucifer maw? Lucifer ei pau hi lo. Ka pu Tuang. Dawimangpa. Ei pau ahi ve tua pen. Greek pau zong lo, Hebrew pau zong hi lo, Mangpau zong lo, dawimangpa hi ziau hi. Tua mah banga Jesu hun lai-a te, amau hun lai-a Beelzebub a kici min tawh hawlkhia a cih tak ciangin ah Jesu heh mahmah hi tua tungtangah. Heh cih takin heh in ah, dawi le dawi kihawlkhia le a gam bangci kip thei ding hiam? Pa a gensiate a mawhna kimaisak ding a, Tapa a gensiate a mawhna kimaisak ding a, Kha Siangtho a gensiate a mawhna mai thei lo ding hi, a cih a khiatna tun hong gen ding hi. Hun tam ngah lo hi tak ciang. A Jesu la om a, Jesu la gensia a, Pa gensiate, Tapa gensiate, Kha Siangtho gensiate cih Jesu in a genna, a deihna hih dan in gen hi lehang. Malakhi ciang, Piancil pan Malakhi ciang, Pasian in a kimu thei lo Pasian Kha in ah leitung mite na khempeuh tungah hong uk ci ni ei. Pa bangin ah vaihawm in ah, Pa bangin ah Pasian na sem hi. Pa hun sunga mawhna a nei khempeuh mah maisak kei leh Jesu hotkhiatna, gupkhiatna thu pen kuaman sang thei lo ding hi. A sang thei om zongin ah tua hangin gupna ngah lo ding hi. Tua ahih man hih mun sanah a gen pen gupkhiatna thu a genna hi a, Pa hun a Israel-te in gen hi ci leng, Mosi thukham a mawhsakna khempeuh pen kimaisak ding a, gupkhiatna thukhun thak, thuciam thak om ding a, a cihna hi. A nihna taisuk ziau lehang, Tapa gensiate a mawhna kimaisak ding hi. Tapa hun tak ciang Mosi thukham kal lo ahi ve maw? Jesu in ah Tapa mu in a umten gupna ngah ding hi ci hi. A umten gupna ngah takpi hi. A um loten that liang hi. Jesu that liang hi ve, singlamteh tungah. Tua mawhna zong maisak, a mawhna kisik kik nak leh, na thah uh Jesu pen sik uh in thokik hi, a cih tak cianga Pentecost ni-a Peter thugen a za miten, ka mawhna uh nak det sam ei, ka mawhna uh bangci hong kimaisak thei tam a cih tak ciangin ah a banah Kha Siangtho hun gen to ta ni. Kha Siangtho hun i cih pen pawlpi hun hi. Tu laitakah hih Kha Siangtho huna thukhun thak, hih Kha Siangtho huna pawlpi huna gupkhiatna thu don loin om lehang, a lian mahmah gupkhiatna thu don lo om lehang, bangci bangin hih mawhna dan tawh kipil thei ding hi hiam? Tu laitakah Kha Siangtho huna gupkhiatna thu i thudon kei a, i awlmawh kei a, i nial a leh tua mawhna kimaisak thei lo hi. Tua mawhna maisak kikna dingin ah Jesu a nih veina hong si kik lo ding ahih manin ah Kha Siangtho a gensiate a mawhna mai lo ding a cih a khiatna bang, tu hun laitaka hih gupkhiatna thubucing sawltakte upna a sang lo khempeuh mah a mawhna uh kimaisak thei loin hell khuk sung tung ding cihna hi. Jesu gupkhiatna thu, thuciam thak. Jesu in ka Topa hi, ka Pasian hi, ka Gumpa hi. Keima tang amah si hi, kiuin thokik hi. Thuciam thak ama sisan tawh hong kipsak ngiat in ah lampi honsakin, ka mawhna in Jesu that hi, ka mawhna tang Jesu si ci-a upna a neite, i mawhna hong kimaisak thei nang Jesu Khrist min tawh tui sungah kiphumin, i mawhna hong kimaisak ama piak khong Kha Siangtho a ngah mi khempeuh vantung gam tung ding cih hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha Siangtho a ngah khit tak cianga a puan a ninsak nai lo, note lakah tawmkha om ahih manin ah etlawm mahmah hi. Tua bangin a kip le khon om suak hen. Ni tawp ni tak ciang amau tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om tawntung ding hi ci hi. Gupkhiatna thu ah Kawlte paunak tawh kilehbulh hi. Kawlte paunak ah bang om hiam cih leh, အစအကောင်းမှ အနှောင်းတည်ခြင်း ci hi. Man mahmah, hoih mahmah hi. Na patna a hoih leh a tawp dong hoih suak ding ci hi. A patna hoih lo a tawpna bangci hoih thei ding? A hiang gupkhiatna thu ah bang hiam cih leh, i kipatna hoih mahmah ding, a lai zong hoih mahmah ding, a tawpna ah i nial kik leh, i puan i nitsak kik leh, Pasian thaman hong piak ding pen i kipatna hi loin, a lai hi loin, a tawpna ahih manin, a tawp dongin citakin na om a leh thaman kipia ding, kham lukhu na ngah ding ci pan ahih manin ah, i lamzawh laitak Pasian hong pakta mahmah, i kipiak zawh laitak, thu i nget zawh laitak cih hi lo hi. I nuntakna a tawp dong cih tak leh cih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Ni tawp ni tak ciangin Kha Siangtho hong la to kik ding hi. Sanggam pawlpi lian mahmah khat in ah, mi siangtho min neite bek vantungah kila to ding ci hi. Tua ahih manin a min vuah Leo cih mah, Andrew cih mah, Miriam cih mah, amau min ahi lo, a phuak tampi tak om hi. Ang ni tawp ni tak ciang Pasian a lak to ding pen mi siangtho min thak hi lo hi. Ni tawp ni tak ciang a lak ding pen ama Kha Siangtho a nei khempeuh la to ding hi. Amah in ka min thei a, min mun sanna ka koih ding hi. Ama min a omna teng, Jesu min a omna teng le tua Jesu pen, Jesu min a kituiphum tak ciangin amah puan bangin i silh hi ci hi. Tua a puan a ninsak nai lote ci hi vaw. I Lai Siangtho simna ah Topa Jesu a mi siangthote hong lak tak ciangin ah a pumpi, a lungsim, a kha paubanna om lo a, siangtho takin ah i Topa Pasian in ah hong panpih ta hen ci hi. Tua ahih man mi siangtho lak toh om ding a, mi siangthote bek vantungah om ding hi. Tua mi siangtho i suah theihna dingin ah nang le kei mawh neipi, khial neipi, i mawhna tangin Jesu sisan in ah hong sawp siangin, i mawhna hong maisakin, i mawhna hong maisak theihna a lampi hong khung a, ama gupkhiatna thu a sang thei khempeuh mah vantungah Kha Siangtho neite kila to ding hi. Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tuangte, maih na na hawm kawikawi la, holimna minute 10 sung zat sawm ni. Holimna, any questions, Q&A, maizang nuam a, a dotna a nei nuam khempeuh i dong dih a, ka theih lohte ken thei lo ci ziau ding maw, tua pen a phi a baih penpen hi na. Hih kha thu tawh i sinna sungah holim khopna ahi zongin ah dotna a nei nuam peuhpeuh khut lam dih ni, hehpihna tawh. Om lo maw? Om lo hi in cin, Sunday School Day hi na, i lungsim khempeuh Sunday School lamah om hi in cin. Tuni na Kha Siangtho thu, kha thu i cih pen pawlkhatte in ah i lam sung, i thunget sung khawng bek ah kha thu om sa hi. Kha thu taktak pen Lai Siangtho sungah hi zaw hi. Lai Siangtho sungah thu le i lamdan kituak hi. Ei pawlpite i lam tak ciang tak kual in kilam hi. Lai Siangtho tawh kituak hi. Ezekiel Lai Siangtho sungah kha nasepna tuamtuam om tak ciang veilamah kipai ngei lo in ah taklam ta tawh kipai hi. I kha nasepna khempeuh mah Lai Siangtho tawh kituak hi ci-in ah hong defense ding, man hi a ci ding in ah i siate, i upate, pawlpi a kemte om ahih manin, kha thu ah tu laitak a na buaina ahi zong Lai Siangtho sungah na buaina a om zenzen leh nang hong kem siate, nang hong kem, na kha hong kem i siate dong ding hi hang. Midang dong lo ding hi hang. YouTube ah siate dong kei in. Na nuntakna, ka nuntakna i siate in hong kem hi. Kei nuntakna siapa in hong kem hi. Ka kha nuntakna siapa in hong kem hi. Ama nuntakna ken kem hi. I vekin kikem tuah ahih manin ah pawlpi khat ah omkhawm ahih manin, kha nasepna tuamtuam om thei hi. I tel loh om thei hi. Tua hun tak ciangin ah a nuak kha nei ngei kei in. A siangtho lo lungsim nei ngei kei in. Piangthak lo khat, pawlpi dang khat, gupkhiatna a ngah lo khat hong pai a leh hihte lakah Kha Siangtho om takpi mah hi cih hong telna dingin ah Pasian i updan, i phatdan, i kampaudan kilangsak ding hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Hih pa pen zu ne nei ciang hawlkhia ni. Hih pa pen piang lo ciang hawlkhia ni cih lam hi lo zaw in ah, thu um lo mi khat i biakinn sung hong pai leh, aw, hihte lakah Kha Siangtho om takpi mah ei, hong cih theih ding kisam hi. Tua dingin ah Topa'n a tate mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Minute 5 sung om lai in ah tua hun sung pen i Sunday School te tawh man deih tak a, aw, dotna khat a nei nuam khat om e, hua teng va pia. Tua kei leh. Ken dena maw, na gen masakna, Pasian pen kha ahi ci mite. Pasian pen kha hi ci-in ah tua leh, Eden huan sungah amah mi, Adam tawh, te tawh kikhawl cin nitak khawng a gen dan pen lam khawng a siau dan khawng tawh kibang ahi ve maw. Tua pen amah, ama i body tawh hi ding ahi a, ahih kei leh koi cia a kha tawh, hih dan a aw tawh a hoho hi ding ahi a, ahih kei leh a pumpi mahmah tawh hih cia a kikhawl uh ahi tam cih khat maw. Pasian pen kuaman mu ngei lo cih cia maw. La ci zel ahih cianga koi ci dan khat cih khat hong phisen le cin cih. Pasian pen kha hi in ah mun khempeuh a omna kha hi ci-in ah gen phapha hi hang. Ang tua kha, Pasian kha mun khempeuh Pasian kha hi hang, amah khat bek hi veve hi. Khat bek personal being ahihna pen mawhna tawh a kidim ma, mawhna a neih ma in ah Adam in ah maitang kituan mu hi leh kilawm hi. Johan Lai Siangtho a lian 1 neu 18na, kua peuhmah in Pasian mu ngei lo hi a cih deihtakin a syntax hoihtak i bawl tak ciang tua pen mawhna tawh a kidim i taksa mit in ah tua a vanglian mahmah Pasian pen mu thei lo, mu thei ngiat lo. Tua ahih manin ah Pasian pen tua ama lim, Adam a muh pen khat bek hi ci-a a muh pen bang lim hi ding hiam cih pen vantung inn tun ciang kitel semsem ding a, a muh limlim bek om hi ding khatna. A nihna ah Pasian in ah ama lim le mel sung mihingte bawl hi a cih pen physical hi lo. Efesa Lai Siangtho a lian 5 neu 24na bang gen hiam cih leh, Pasian tawh i kisutna, his likeness pen sianthona le thumaanna hi ci hi. Righteousness and holiness ci-in ah, tua in ah sau pen a kong dawn hi in ah, Pasian pen khat bek, Mun khempeuh omna Kha ahihna. Adam a muh pen bang pumpi hi ding a, bang maitang hi ding hiam cih pen sawltak Paul in a gen mah bangin ah, amah tawh i kimuh tak ciangin ah a tel zaw semin ah maitang kituat i mu ding hi. Ahi zongin ah Jesu ah mihing a hong suah tak ciangin ah, vantung i tun tak ciangin ah, tua Pasian lim le mel khempeuh pen i muh ding kua hiam cih leh Jesu maitang hi ding hi. A dang om lai diam? I khak ma-in ah minute 3 om lai. Nakpi takin ah lungdam in ah, kha nih sung phial ah i gen khak man loh tampi tak om hi. Kha Siangtho gah cih khat zong gen man lo hi hang. Kha Siangtho letsong sung panin ah kamtuam pauna nung nipi in gen hi hang. I gen khak loh tampi tak om hi. I sin ding tampi tak om hi. Tua sung panin ah a thupi penpen tuni in ah a tawpna ka khupnopna bang hiam cih leh, na kha a damna ding, ka kha a damna ding, midang tungah sang, ei mimal tungah tampi kingah zaw hi. I kha cidamna ding khuang tungah kinga pen lo hi. Thugenpa tungah kinga pen lo hi. Ahi a, thugenpa tungtawn na kha a cidam nang Topa na sem ding hi. Pasian min phatna tungtawn na kha a cidam nang Topa na sem ding hi. Ahi zongin i kha, i sunga Kha Siangtho a cidamna ding, ahih kei leh i sunga kha i cinatsak lohna ding, i dahsak lohna ding in ah, ei mimal tung le Pasian kizopna kinga penpen ahih manin ah, hun tawpna Jesu hong pai ding nai mahmah ta ahih manin, thu le la khat peuhpeuh hangin ah i kha cinasak lo in ah, i kha a dahsak ngei lo ding Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tawmvei sung break ni le maw. Lungdam ei leh.